Ɛeslama-nwen ay atmaten d tisetmatin. Iḍ-agi ad nkemmel ufessel ay nfesser ccher-agi ɣef lɣalbin. Deg yiwet lǧiha, kunwi merra s Leqbayel tellam d lɣalbin, imi mazal tettidirem di lehna. Theddrem tameslayt-nwen, ɣur-wet mazal tmurt, leɛwayed-nwen, lḥemdullah. Lameɛna bɣiɣ ad awen-smektiɣ belli llan aṭas deg-wen ilan mazal d aklan. Ulama imken ur d-terrim ara s lexbar ɣef wayagi. D tidet, ur berrikit ara uksum-nwen, ur tellim ara d aklan deg wayagi. Yerna d iḥerriyen ay tellam deg wayen yeɛnan ttarix-nwen. Lameɛna aṭas i yellan mazal d aklan n cciṭan d ddnub. Ur ken-yeɛjib ara wawal-agi ɛni? Isnet ay atmaten d isetma, ittwakteb deg Yinǧil, kra n win ixeddmen ddnub d akli n ddnub. Ulac lxilaf imi denben akk. Lameɛna, lḥemdullah, ur ḥebbsen ara imeslayen din. Ittwakteb diɣen, ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Lemmer ihi ad ken-yerr Sidna Ɛisa Lmasiḥ d iḥerriyen, ad tilim d iḥerriyen n tidet. Amek akka i teqqarem? Ṛebbi yessawal i medden merra, s tidet iḥar lḥal, yaddasen tura, igad ara d-yasen, ad ten-iqbel, dɣa ulawen-nsen, ad ten-ibeddel, igad ara d-yasen, ad ten-iqbel. Imi nebda ufessel-agi, rriɣ-awen ayen i d-yenna Sidna Ɛisa, ɛlaxaṭer ddreɣ nekkini, ad tidirem ula d kunwi. Lenbiya mmuten, Sidna Ɛisa yedder ɣer uyeffus n Ṛebbi. Ila ɣer uyeffus n Ṛebbi, ɛlaxaṭer ila d lmital-is i d-yusan ɣer ddunit ad aɣ-ibeddel. Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit ad aɣ-iserreḥ si leṣlaṣel n cciṭan, ad ibeddel lḥala-nneɣ seg waklan ɣer iḥerriyen. Sidna Ɛisa yemmut ad ibeṭṭel yiwet tikkelt i dayem ṭṭlaba-nneɣ zdat Ṛebbi. Yeḥya-d seg lmegtin. S wayagi iɣleb lmut ilan d lijara n ddnub. Tura idder dayem ad icafeɛ deg wid i yefda. Lḥemdullah, mačči d cwiṭ deg-wen iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-nwen, tellam tura d iḥerriyen n tidet si ddnub d lmut. Llan kra deg-wen icekklen mazal s leṣlaṣel-nni yeqwan n cciṭan, s lxuf, s ccek. Teslam tidet i d-iwwi Sidna Ɛisa sɣur Ṛebbi, yerna tumnem-t, lameɛna mazal ila cwiṭ n ccek deg ulawen-nwen. Tuggadem ad tserrḥem i leɛwayed n wid i ken-d-izzin, neɣ tettaggadem ayen ara d-inin at uxxam ma tqeblem Sidna Ɛisa d ameslak-nwen. Ɛni akka i yella lḥal yid-k a gma iḍ-agi? Neɣ imken teqqareḍ s imeslayen n Sidna Bulus, ɣur-i lebɣi, lameɛna ulac tazmert si ara xedmeɣ lxir-nni i bɣiɣ. Lweqt mi bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ccer iqqen-d ɣur-i. Ur zmireɣ ara ad dduɣ di ṣṣfawa d lḥeqq. Ur telliḍ ara weḥd-k deg wayagi a gma, kemmini a weltma. D lebɣi n cciṭan ad aɣ-icekkel akk. Lameɛna, lḥemdullah, Ṛebbi iceggeɛ-d Sidna Ɛisa ɣer ddunit ad issenger lecɣel n cciṭan, ad k-iserreḥ, ad k-yerr d lɣaleb, iwakken ara tesɛuḍ tazmert ad tedduḍ deg ubrid n Ṛebbi kul ass, mebla ma teɣliḍ. Di tasuret tis 3 n tektabt n Ccɣel n Ṛṛusul, ittwakteb ɣef yiwen urejdal ittɣiman kul ass zdat tewwurt n lǧameɛ, isutur-asen lweɛdi i wid ikeččmen ad ẓallen, akken i d-yerbeḥ aɣrum-is. Yiwen wass, kecmen Yeḥya d Buṭrus, sin n ṛṛusul n Sidna Ɛisa, isuter-asen kra iṣurdiyen. Buṭrus yenna-yas: "Ur sɛiɣ la lfeṭṭa, la ddheb ara k-fkeɣ, lameɛna deg ufus-ik ad tqebleḍ ayen sɛiɣ. S yisem n Sidna Ɛisa, kker, ddu." Arejdal ur d-inni wara ur zmireɣ ara. Ikker. Ibda imiren tikli. Yekcem s lefraḥ ɣer lǧameɛ ad icekkeṛ, ad iḥmed Ṛebbi ɣef lɛejb-agi. Wid akk i t-iẓran wehmen. Ḥmed i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Ḥmed i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Mi nella bla ṣṣber, akk d uɣbel ameqqran, yefka-yaɣ Sidna Ɛisa, usawen n yigenwan. Mi nella bla ṣṣber, akk d uɣbel ameqqran. Argaz-agi, imken d lmital-ik a gma. Ulama iqejjaren-ik, ur ten-yuɣ wara. Dima teqqimeḍ zdat Ṛebbi, teṭṭalbeḍ lɛefw-ines. Imken tettruḥuḍ ɣer lǧameɛ xemsa iberdan i wass, mačči ad tṭalbeḍ iṣurdiyen, lmeɛna ssmaḥ d lɛafu f ssiyat-ik, imi ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ di ṣṣfawa d lḥeqq akken tebɣiḍ. Ṛebbi yettraǧu ad k-ibeddel, ad k-yefk tazmert ad tekkreḍ, ad tedduḍ, akken ixdem i urejdal-nni zik. Ur qqar ara ur umineɣ ara s Sidna Ɛisa yezmer ad iyi-yesseḥlu. S yisem n Sidna Ɛisa, arejdal-nni ikker, ibda tikli s tazmert i as-ittunefken seg yiwsawen. Neqqar-ak-d iḍ-agi, qqareɣ-am ay ultma, s yisem n Sidna Ɛisa yemmuten, ad k-ifdu, kker, ddu. Ur qqar ara ur zmireɣ ara, ili d lɣaleb. Ur qqar ara ttagadeɣ ayen ara d-inin at uxxam-iw. Ili d lɣaleb f lxuf-nni i k-icekklen. S imeslayen n lektub, ruḥ d lɣaleb ad tɣelbeḍ. Ad tɣelbeḍ kul ass, mačči s tazmert-ik, lameɛna s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg wul-ik, deg wul n mkul win iqeblen lɛafu s lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa lɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-d-yefk leslak. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a. Sidna Ɛisa dayem ittsellik, d amsellek n busiya. I tura, mi tufiḍ leslak, ul-ik yeččur d lefraḥ d lehna, acu ara txedmeḍ tura? Ruḥ, d lɣaleb ad tɣelbeḍ. Acu ara tɣelbeḍ? Amezwaru iman-ik s yir ṭṭbiɛa-inek, imiren lxuf-nni ara yalin deg wul-ik. Cciṭan ad k-itbeɛ. Mmekti-d amsellek-ik illa yid-k. Ini-as i cciṭan, zemreɣ i kulci s win i yi-sseǧhden, Ɛisa Lmasiḥ amsellek-iw, innan, alaxaṭer ddreɣ ad tidirem ula d kunwi. Akken i xedmen ṛṛsul n Sidna Ɛisa zik, mi ten-iceggeɛ amezwaru ɣer wid iqerben ɣur-sen, inna-yasen, ilit d inigan-iw anda tellam, imiren armi d iɣef n ddunit. Llan kra deg-wen ilan d lmumnin n Sidna Ɛisa, Ssid-nwen ifka-yawen lweqt, ccher iɛeddan, ad tcehdem ɣef laman-nwen armi d iɣfawen n ddunit ɣef ṛṛadyu. Tura ɛasset, axṣim-nwen Iblis, i awen-itezzin am izem ireɛɛden, ittqellib anwa deg-wen ara yesseɣli. Ɣurwet ad tnekrem s tikli-nwen ayen ɣef tcehdem s uqemmuc. Ilit lɣalbin s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-wen, ur sḥaznet ara. Ṭalbet-as kul ass ad ken-isseǧhed iwakken ur tetteɣlayem ara. Ittwakteb, ur ttagadet ara ayen ara tɛetbem, ataya Iblis ad idegger kra deg-wen di lḥebs, iwakken ara tettujerbem ad tesɛum ddiq, lameɛna kečč, ili d lɣaleb, ili d ṣṣadeq alma d lmut, i ak-d-iqqar Ṛebbi, dɣa ad k-fkeɣ taɛmamt n tudert. D kečč i d abrid, d tidet, d tudert, keččini d lehna, keččini d tafat. D kečč i d abrid, d tidet, d tudert, keččini d lehna, keččini d tafat. D Ṛṛuḥ Lqudus i asen-ittaken i lmumnin tazmert ad ilin d ṣṣadqin alma d lmut. Ur zmiren ara i wayagi s tazmert-nsen. Iǧǧa-aɣ lmital Ṛṛasul Bulus deg wayagi. Isɛedda leɛtab aṭas f udem n Lmasiḥ, yekteb, wwten-iyi s igeḍman, rejmen-iyi. Acḥal d abrid ttafreɣ, lliɣ di lxuf isaffen, deg lxuf deg imkerḍen, deg lxuf n at tmurt, deg lxuf ɣer watmaten-iw n ẓẓur. Inna-d lliɣ di lxedma, d leɛtab, acḥal d abrid deg uɛeẓẓer, di laẓ, di fad, acḥal d abrid deg uẓummu, deg usemmiḍ, deg ɛaru. Acḥal deg-neɣ iɛetben am netta f udem n Lmasiḥ. Lameɛna mazal ihḍer-asen s nnhu i wid i s-d-izzin, yenna-yasen, Ṛṛuḥ Lqudus ihḍer tidet mi sen-inna i lejdud-nwen s uqemmuc n nnbi Icɛaya, ruḥ ɣer luma-agi, in-asen, tsellem, tsellem, lameɛna ur tefhimem ara, teskedem, teskedem, ur tettwalim ara merra, imi wul n luma-agi yuɣal iqqur, imzuɣen-nsen ẓẓayit, qqnen allen-nsen, amar ad walin s wallen-nsen, ad slen s imzuɣen-nsen, ad fehmen s ulawen-nsen, ad uɣalen ɣur-i, iwakken ara ten-sseḥluɣ. Ɛni akka i sen-teqqarem i wid i ken-d-izzin, kunwi yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa deg tmurt, neɣ teggadem? Ilit d lɣalbin, dɣa mi ara d-yas lweqt ɣur ara naweḍ akk, ad nezmer ad nini am Sidna Bulus: "Iqreb-d lweqt n rrwaḥ-iw." Ɣur-neɣ umenɣi, nuɣeɣ umenɣi lɛali, kemmleɣ tazzla, jemɛeɣ laman. Si tura, tettujmaɛ fell-i teɛmamt n lḥeqq ay d-yefk Ssid-iw, lḥakem aḥeqqi deg wass-nni, yerna mačči ala i nekk, lameɛna i wid irkul yettrajun tisin-is. As-d, as-d ɣur-neɣ, as-d, as-d, as-d ɣur-neɣ, as-d, as-d awi-yaɣ ɣur-k, ad nili yid-k, ɣiwel as-d, as-d, as-d ɣur-neɣ, as-d. Amek tettrajuḍ tisin n Sidna Ɛisa, a gma, a weltma? S lefṛaḥ, tzemreḍ ad tiniḍ am igad-agi i awen-d-idekkren tura: "As-d, as-d ɣur-neɣ, as-d", alaxaṭer ulac ayen ara k-iferqen yid-s, alaxaṭer teddiḍ yid-s, tessadeq, tɛetbeḍ fell-as. Neɣ tettrajuḍ tisin n Sidna Ɛisa s lxuf, amezwaru alaxaṭer tnekreḍ, neɣ alaxaṭer mazal ur yelli ara d ameslak-ik. Ruḥ d lɣaleb ad tɣelbeḍ. Ili d lɣaleb tura, qbel-it, neɣ ṭaleb-as lɛafu. Dɣa ass aneggaru ula d kečč, kemmini, ad tqebleḍ taɛmamt n tudert d lwert ur nrekk ara, ittujemɛen deg lǧennet fell-ak, fell-am. Leḥḥuɣ deg ddunit-agi, am yiwet teflukt ɣef waman, ɛument fell-as lemwaǧi, irad waḍu ameqqran. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Wid yesɛeddan nnubat-agi si Monte Carlo bɣan ad ssufɣen yiwet tektabt deg-s ara ttwaketben cchadat n wid yeslan ɣef Sidna Ɛisa tikkelt tamezwarut di nnubat-agi, qeblen-t imiren d ameslak-nsen. Ur ttagadet ara, ur neqqar ara ismawen-nwen ma ur tebɣam ara. Ihi, ceggɛeɣ ccehda-inek, inem a weltma, ɣer Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ceggɛeɣ-it tura, uqbel ara tettuḍ. Ma d kunwi ur nessin ara mazal Sidna Ɛisa d ameslak-nwen, nebɣa ad awen-nceggeɛ tektabt n Linǧil. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s umenni. Llan wid i aɣ-iketben ur tqeblem ara lǧawab, ulama neqbel tibratin-nwen. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa. D ayen ihi, tura, a wen-ibarek Ṛebbi. Ḥessiset lḥaǧ i d-iteddun, d gma-tneɣ Ḥsen ara ken-iheddren. Azul fell-awen. Ur yessin ara medden imi nekk d aberrani, daymi fell-i ttkellixen, tamurt-iw d igenni. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Ma yella lxuf deg ubrid-iw, ma sennig iḍ iḍ asigna, Sidna Ɛisa yid-i iteddu, ittawi-yi s lehna. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqara.